Felly, enw fi yw Eleri Griffiths a fi'n gweithio i Gwasanaeth Ieuenctid Caerdydd. Yn y rôl yma, fi'n uwch swyddog Ieuenctid ac mae gen i gyfrifoldeb dros gwaith Ieuenctid, cyfrwng Cymraeg a ddwyieithog yn y brifddinas. Des i mewn i gwaith Ieuenctid yn 2006, felly fi wedi bod yn gweithio yn broffesiynol o fewn gwaith Ieuenctid am ryw 19 mlynedd erbyn hyn. Des i mewn i'r Gwasanaeth Ieuenctid heb gymwyster. O dy fi gradd mewn chwaraeon, nes i styried yn eitha cloi wedyn bod yna elfen broffesiynol i waith Ieuenctid a bod cyfle i wneud gyrfa allan o fe. A beth nes i oedd penderfynu fynd nôl i wneud uwchradd, felly masters yn gwaith Ieuenctid. Un o'r pethau fi wedi dysgu yw bod e'n bwysig i gael amryw o sgiliau o fewn tîm sy'n gallu gweithio gyda'i gilydd a ateb y galwad i bobl ifanc. Un o'r pethau gorau fi'n teimlo sy'n dod o waith Ieuenctid yw i weld siwrne person ifanc. Yn aml iawn, mae person ifanc yn dod trwyddo'r drws, does dim berthynas gyda ni o gwbl gyda nhw. Yn y man draw, wedi ni weithio gyda nhw am falle ychydig o misoedd, hyd yn oed blynyddoedd. I ni'n gweld y person ifanc na yn dod mewn i hun, yn person ifanc falle sydd gyda hyder a gyda rhyw fath o siwrne o'i blaenau nhw. Yn aml iawn, ni ddim yn gweld falle yr effaith mae gwaith Ieuenctid yn cael hyd at falle 10 mlynedd yn hwyrach. Erbyn hyn, ar ôl bod yn y swydd dros 19 mlynedd, i fi yn gweld lot o bobl ifanc yn dod trwyddo'r drws yn hwyrach yn eu bywydau, a maen nhw'n dod at i fi yn gweud, achos chi, i fi di wneud yn dda, i fi di llwyddo ym mywyd.